Pennod 13. A phan heneiddiodd Joshua a phwyso ohono mewn oedran, dywedodd yr Arglwydd wrtho ef, Tydi a heneiddiaist, daethost i ddyddiau oedrannus, a thir lawer iawn sydd eto i'w feddiannu. Dyma y wlad sydd eto yn ôl, holl derfynau y Philistiaid a holl Gesuri. O Sichor, yr hon sydd o flaen yr Aifft, hyd derfyn Ecron tua'r gogledd, yr hwn a gyfrifir i'r Cananeaid. Pum tywysog y Philistiaid, y Gasathiaid, a'r Asdodiaid, yr Escaloniaid, y Githiaid, yr Ecroniaid, yr Afiaid. O'r deau, holl wlad y Cananeaid, a'r ogof oedd yn ymyl y Sidoniaid, hyd Affec, hyd derfyn yr Amoriaid. A gwlad y Gibliaid, a holl Libanus tua chyfodiad haul, o Baal Gad, dan fynydd Hermon, nes dyfod i Hamath. Holl breswylwyr y mynydd-dir o Libanus hyd Misrephoth-maim, a'r holl Sidoniaid, y rhai hynny a yrraf ymaith o flaen meibion Israel. Yn unig, rhan di hi wrth goelbren i Israel yn etifeddiaeth, fel y gorchmynnais i ti. Ac yn awr, rhan di y wlad hon yn etifeddiaeth i'r naw llwyth, ac i hanner llwyth Manasse, gyda'r rhai y derbyniodd yr Reubeniaid a'r Gadiaid eu hetifeddiaeth, yr hon a roddodd Moses iddynt hwy o'r tu hwnt i'r Iorddonen, tua'r dwyrain, fel yr rhoddes Moses gwas yr Arglwydd iddynt. O Aroer, yr hon sydd ar fin afon Arnon, a'r ddinas sydd yng nghanol y dyffryn, a holl wastadedd Medeba, hyd Dibon. A holl ddinasoedd Sehon brenin yr Amoriaid, yr hwn a deyrnasodd yn Hesbon, hyd ardal meibion Ammon. Gilead hefyd, a therfyn y Gesiwriaid, y Machathiaid hefyd, a holl fynydd Hermon, a holl Basan, hyd Salcha. Holl frenhiniaeth Og yn Basan, yr hwn a deyrnasodd yn Astaroth, ac yn Edrei, efe a adawyd o weddill y cewri, canys Moses a'i trawsai hwynt ac a'i gyrasai ymaith. Ond meibion Israel ni yrasant allan y Gesiwriaid na'r Machathiaid, eithr trigodd y Gesiwriaid a'r Machathiaid ymhlith Israel hyd y dydd hwn. Yn unig i lwyth Lefi ni roddodd efe etifeddiaeth. Aberthau tanllyd Arglwydd Dduw Israel oedd ei etifeddiaeth ef, fel y lleferasai efe wrtho. A Moses a roddasai i lwyth meibion Reuben etifeddiaeth trwy eu teuluoedd. A'u terfyn hwynt oedd o Aroer, yr hon sydd ar fin afon Arnon, a'r ddinas sydd yng nghanol y dyffryn, a'r holl wastadedd wrth Medeba. Hesbon, a'i holl ddinasoedd, y rhai sydd yn y gwastadedd, Dibon, a Bamoth Baal, a Beth Baal-meon, Jahasa hefyd, a Cedemoth, a Mephath. Ciriathaim hefyd, a Sibna, a Sareth Sahar, ym mynydd-dir y glyn. Beth Peor hefyd, ac Astoth Pisga, a Beth Jesimoth. A holl ddinasoedd y gwastadedd, a holl frenhiniaeth Sehon brenin yr Amoriaid, yr hwn a deyrnasodd yn Hesbon, yr hwn a ddarfuasai i Moses ei daro, gyda thywysogion Midian, Efi, a Recem, a Sur, a Hur, a Reba, dugiaid Sehon, y rhai oedd yn preswylio yn y wlad. Balaam hefyd mab Beor, y dewin, a laddodd meibion Israel â'r cleddyf ymhlith eu lladdedigion hwynt. A therfyn meibion Reuben oedd yr Iorddonen a'i goror. Dyma etifeddiaeth meibion Reuben yn ôl eu teuluoedd, y dinasoedd a'u trefi. Moses hefyd a roddodd etifeddiaeth i lwyth Gad, sef i feibion Gad, trwy eu teuluoedd. A Jaser oedd derfyn iddynt hwy, a holl ddinasoedd Gilead, a hanner gwlad meibion Ammon, hyd Aroer, yr hon sydd o flaen Rabba. Ac o Hesbon, hyd Ramath Mispe, a Betonim, ac o Mahanaim, hyd gyffinydd Debir. Ac yn y dyffryn, Beth Aram, a Beth Nimra, a Succoth, a Saffon, gweddill brenhiniaeth Sechon brenin Hesbon. Yr Iorddonen a'i therfyn, hyd gŵr môr Cinneroth, o'r tu hwnt i'r Iorddonen, o du y dwyrain. Dyma etifeddiaeth meibion Gad yn ôl eu teuluoedd, y dinasoedd a'u trefydd. Moses hefyd a roddodd etifeddiaeth i hanner llwyth Manasse, a bu etifeddiaeth i hanner llwyth meibion Manasse yn ôl eu teuluoedd. A'u terfyn hwynt oedd o Mahanaim, holl Basan, holl frenhiniaeth Og brenin Basan, a holl drefi Jair, y rhai sydd yn Basan, trigain dinas. A hanner Gilead, ac Astroth, ac Edrei, dinasoedd brenhiniaeth Og yn Basan, a roddodd efe i feibion Machir, mab Manasse, sef i hanner meibion Machir yn ôl eu teuluoedd. Dyma y gwledydd a roddodd Moses i'w hetifeddu yn rhosydd Moab am yr Iorddonen a Jericho o du y dwyrain. Ond i lwyth Lefi ni roddodd Moses etifeddiaeth. Arglwydd Dduw Israel yw eu hetifeddiaeth hwynt, fel y llefarodd efe wrthynt. Pennod 14. Dyma hefyd y gwledydd a etifeddodd meibion Israel yng ngwlad Canaan, y rhai a rannodd Eleasar yr offeiriad a Josua mab Nun, a phennau cenedl llwythau meibion Israel, iddynt hwy, i'w hetifeddu. Wrth goelbren yr oedd eu hetifeddiaeth hwynt, fel y gorchmynasai yr Arglwydd trwy law Moses ei rhoddi i'r naw llwyth ac i'r hanner llwyth. Canys Moses a roddasai etifeddiaeth i ddau lwyth ac i hanner llwyth o'r tu hwnt i'r Iorddonen. Ond i'r Lefiaid ni roddasai efe etifeddiaeth yn eu mysg hwynt. Canys meibion Joseph oedd ddau lwyth, Manasse ac Ephraim. Am hynny, ni roddasant ran i'r Lefiaid yn y tir, ond dinasoedd i drigo, a'u meysydd pentrefol i'w hanifeiliaid ac i'w golud. Fel y gorchmynasai'r Arglwydd i Moses, felly y gwnaeth meibion Israel, a hwy a ranasant y wlad. Yna meibion Jwda a ddaethant at Josua yn Gilgal, a Chaleb mab Jeffunne y Cenesiad, a ddywedodd wrtho ef, Tydi a wyddost y gair a lefarodd yr Arglwydd wrth Moses, gŵr Duw, o'm plegid i, ac o'th blegid dithau, yn Cades Barnea. Mab deugain mlwydd oeddwn i, pan anfonodd Moses gwas yr Arglwydd fi o Cades Barnea, i edrych ansawdd y wlad, a mi a ddygais air iddo ef drachefn fel yr oedd yn fy nghalon. Ond fy mrodyr, y rhai a aethant i fyny gyda mi, a ddigalonasant y bobl. Eto, myfi a gyflawnais fyned ar ôl yr Arglwydd fy Nuw. A Moses a dyngodd y diwrnod hwnnw gan ddywedyd, Diau y bydd y wlad y sathrodd dy droed arni yn etifeddiaeth i ti ac i'th feibion hyd byth, am i ti gyflawni myned ar ôl yr Arglwydd fy Nuw. Ac yn awr, wele, yr Arglwydd a'm cadwodd yn fyw, fel y llefarodd efe, y 25 hyn, er pan lefarodd yr Arglwydd y gair hwn wrth Moses, tra rhodiodd Israel yn yr anialwch. Ac yn awr, wele fi heddiw, yn fab 25. Yr ydwyf eto mor gryf heddiw a'r dydd yr anfonodd Moses fi, fel yr oedd fy nerth i y pryd hwnnw, felly y mae fy nerth i yn awr, i ryfela ac i fyned allan ac i ddyfod i mewn. Yn awr gan hynny, dyro i mi y mynydd yma, am yr hwn y llefarodd yr Arglwydd y dwthwn hwnnw, canys ti a glywaist y dwthwn hwnnw fod yr Anaciaid yno, a dinasoedd mawrion caerog, ond odid yr Arglwydd fydd gyda mi fel y gyrwyf hwynt allan, megis y llefarodd yr Arglwydd. A Josua a'i bendithiodd ef, ac a roddodd Hebron i Caleb mab Jeffunne yn etifeddiaeth. Am hynny, y mae Hebron yn etifeddiaeth i Caleb mab Jeffunne y Cenesiad hyd y dydd hwn, oherwydd iddo ef gwblhau myned ar ôl Arglwydd Dduw Israel. Ac enw Hebron o'r blaen oedd Caer Arba. Yr Arba hwnnw oedd ŵr mawr ymysg yr Anaciaid, a'r wlad a orffwysodd heb ryfel. Pennod 15. A rhandir llwyth meibion Juda yn ôl eu teuluoedd ydoedd tua therfyn Edom, anialwch Sin tua'r deau, oedd eithaf y terfyn deau. A therfyn y deau oedd iddynt hwy o gwr y môr heli, o'r graig sydd yn wynebu tua'r deau. Ac yr oedd yn myned allan o'r deau hyd ryw Acrabim, ac yr oedd yn myned rhagddo i Sin, ac yn myned i fyny o du y deau i Cades Barnea, ac yn myned hefyd i Hesron, ac yn esgyn i Adar, ac yn amgylchynu i Carcâ. Ac yr oedd yn myned tuag Asmon, ac yn myned allan i afon yr Aifft, ac eithafoedd y terfyn hwnnw oedd wrth y môr. Hyn fydd i chwi yn derfyn deau. A'r terfyn tua'r dwyrain yw y môr heli, hyd eithaf yr Iorddonen. A'r terfyn o du y gogledd sydd o graig y môr yn eithaf yr Iorddonen. A'r terfyn hwn oedd yn myned i fyny i Beth Hogla ac yn myned o'r gogledd hyd Beth Araba. A'r terfyn hwn oedd yn myned i fyny at Faen Bochan mab Reuben. A'r terfyn hwn oedd yn myned i fyny i Debir o ddyffryn Achor a thua'r gogledd yn edrych tua Gilgal o flaen rhiw Adumim, yr hon sydd o du y deau i'r afon. Y terfyn hefyd sydd yn myned hyd ddyfroedd En Semes, a'i gwr eithaf sydd wrth En Rogel. A'r terfyn sydd yn myned i fyny trwy ddyffryn meibion Hinnom, gan ystlys y Jebusiaid o du y deau, honno yw Jerusalem. Y terfyn hefyd sydd yn myned i fyny i ben y mynydd sydd o flaen dyffryn Hinnom tua'r gorllewin, yr hwn sydd yng nghwr Glyn y Cewri tua'r gogledd. A'r terfyn sydd yn cyrhaeddyd o ben y mynydd hyd ffynnon dyfroedd Nefftoa, a sydd yn myned allan i ddinasoedd mynydd Ephron. Y terfyn hefyd sydd yn tueddu i Baala, honno yw Ciriath-jearim. A'r terfyn sydd yn amgylchu o Baala tua'r gorllewin i fynydd Seir, ac sydd yn myned rhagddo at ystlys mynydd Jearim. O du y gogledd, honno yw Chesalon, ac y mae yn disgyn i Beth Semes, ac yn myned i Timna. A'r terfyn sydd yn myned i ystlys Ecron tua'r gogledd, a'r terfyn sydd yn tueddu i Sicron, ac yn myned rhagddo i fynydd Baala, ac yn cyrhaeddyd i Jabneel, a chyrau eithaf y terfyn sydd wrth y môr. A therfyn y gorllewin yw y môr mawr a'i derfyn. Dyma derfyn meibion Jiwda o amgylch wrth eu teuluoedd. Ac i Caleb mab Jeffunne yr rhoddodd efe ran ymysg meibion Jiwda yn ôl gair yr Arglwydd wrth Josua, sef Caer Arba, tad yr Anaciaid, honno yw Hebron. A Chaleb a yrrodd oddi yno dri mab Anac, Sesai, ac Achiman, a Thalmai, meibion Anac. Ac efe a aeth i fyny oddi yno at drigolion Debir, ac enw Debir o'r blaen oedd Ciriath Seffer. A dywedodd Caleb, Pwy bynnag a drawo Ciriath Seffer ac a'i henillo hi, iddo ef yr rhoddaf Achsa fy merch yn wraig. Ac Othniel mab Cenas, brawd Caleb, a'i henillodd hi. Yntau a roddodd Achsa ei ferch iddo ef yn wraig. A phan ddaeth hi i mewn ato ef, yna hi a'i hanogodd ef i geisio gan ei thad faes, ac a ddisgynnodd oddi ar yr asyn. A dywedodd Caleb wrthi, Beth a fynni di? A hi a ddywedodd, Dyro i mi rodd, canys gwlad y deau a roddaist i mi, dyro i mi hefyd ffynhonnau dyfroedd. Ac efe a roddodd iddi y ffynhonnau uchaf a'r ffynhonnau isaf. Dyma etifeddiaeth llwyth meibion Jiwda wrth eu teuluoedd. A'r dinasoedd o du eithaf i lwyth meibion Juda tua therfyn Edom a'r du y deau oeddynt Cabsil ac Eder a Jagur. Cina hefyd a Dimona ac Adada. Cedes hefyd a Hasor ac Ithnan, a Siph a Thelem a Bealoth, a Hasor Hadata a Cirioth a Hesron, honno yw Hasor. Ac Amam a Sema a Molada, a Hasar-gada a Hesmon a Beth-palet, a Hasar-sual a Beer-seba a Bisiothia. Baala ac Iim ac Asem, ac Eltolad a Chesil a Horma, a Siclag a Madmana a Sansana. A Lebaoth, a Silhim, ac Ain, a Rimmon. Yr holl ddinasoedd oedd 29, a'u pentrefydd. Ac yn y dyffryn, Esthaol a Sorea ac Asna, a Sanoa ac En-ganim, Tapua ac Enam, Jarmuth ac Adulam, Socho ac Aseca, a Saraim ac Adithaim a Gedera a Gederothaim, 40 o ddinasoedd a'u pentrefydd. Senan a Hadasa a Migdal Gad a Dilean a Mispe a Jocthil, Lachis a Boscath ac Eglon, Chabon hefyd a Lachmam a Chithlis, a Gederoth, Beth Dagon a Naama a Makeda, un ddinas ar bymtheg a'i pentrefydd. Libna, ac Ether, ac Asan, a Jifta, ac Asna, a Nesib, Ceila hefyd, ac Achsib, a Maresa, naw o ddinasoedd a'u pentrefi. Ecron, a'i threfi a'i phentrefydd, o Ecron hyd y môr, yr hyn oll oedd gerllaw Asdod a'i phentrefydd. Asdod a'i threfydd a'i phentrefydd, Gasa a'i threfydd a'i phentrefydd, hyd afon yr Aifft, a'r môr mawr a'i derfyn. Ac yn y mynydd-dir, Samir a Jatir a Socho, a Dana a Ciriath Sanath, honno yw Debir, ac Anab ac Astimo ac Anim, a Gosen a Holon a Gilo, un ddinas ar ddeg a'i pentrefydd. Arab a Duma ac Esean a Janim a Beth Tapua ac Afeca a Humta a Chaer Arba, honno yw Hebron, a Sior, naw dinas a'i trefydd. Maon, Carmel a Sif a Juta a Jesreel a Jocdeam a Sanoa, Cain, Gibea a Thimna, deg o ddinasoedd a'u pentrefydd. Halhul, Beth Sur, a Gedor, a Maarath, a Beth Anoth, ac El Tecon, chwech o ddinasoedd a'u pentrefydd. Ciriath Baal, honno yw Ciriath Jearim, a Raba, dwy ddinas a'u pentrefydd. Yn yr anialwch, Beth Araba, Midin, a Sechacha. a Nisban, a dinas yr Halen, ac En Gedi, chwech o ddinasoedd a'u pentrefydd. Ond ni allodd meibion Juda yrru allan y Jebusiaid, trigolion Jerusalem. Am hynny, y trig y Jebusiaid gyda meibion Juda yn Jerusalem hyd y dydd hwn. Pennod 16. A rhandir meibion Joseph oedd yn myned o'r Iorddonen wrth Jericho i ddyfroedd Jericho o du y dwyrain i'r anialwch sydd yn myned i fyny o Jericho i fynydd Bethel, ac yn myned o Bethel i Lus, ac yn myned rhagddo i derfyn Arci i Ataroth. ac yn disgyn tua'r gorllewin i ardal Jaffleti, hyd derfyn Beth Horon Isaf, ac hyd Geser, a'i gyrrau eithaf sydd hyd y môr. Felly meibion Joseph, Manasse ac Ephraim, a gymerasant eu hetifeddiaeth. A therfyn meibion Ephraim oedd yn ôl eu teuluoedd, a therfyn eu hetifeddiaeth hwynt o du y dwyrain oedd Ataroth Adar hyd Beth Horon Uchaf, a'r terfyn sydd yn myned tua'r môr i Michmethath o du y gogledd, a'r terfyn sydd yn amgylchu o du y dwyrain i Taanath Seilo, ac yn myned heibio iddo o du y dwyrain i Janoha. Ac yn myned i waered o Janoha i Ataroth a Naarath, ac yn cyrhaeddyd i Jericho, ac yn myned allan i'r Iorddonen. O Tapua y mae y terfyn yn myned tua'r gorllewin i afon Cana, a'i gyrrau eithaf sydd wrth y môr. Dyma etifeddiaeth llwyth meibion Ephraim yn ôl eu teuluoedd. A dinasoedd neilltuedig meibion Ephraim oedd ymysg etifeddiaeth meibion Manasse, yr holl ddinasoedd a'u pentrefydd. Ond ni oresgynasant hwy y Cananeaid, y rhai oedd yn trigo yn Geser. Am hynny y trigodd y Cananeaid ymhlith yr Ephraimiaid hyd y dydd hwn, ac y maent yn gwasanaethu dan dreth.